Puroguraamu egi neeba eriho buri izooba rya Sande shaaha ina z'ekiro, egarukwamu Orwakabiri shaaha mukaaga gw'eihangwe. Eri izooba naatwara omugisha gutari gwa butoosha ogw'okutaayisa omuntu mukuru kandi omukazi omweziriki omwekambi owaabaireho omushomesa, akabaho omushuubuzi, akaza omu politikisi, n'ahu turikugambira n'omuriisa. Kandi omuntu ogu mazima n'omuntu ou twakubaasa kugira ngu ni Iron Lady. So, naayetwa Esther Kenyanja. Nyowe ndi Betty Komujuni. Reka mwakirire aho kuba twataayayo omuka ye eya Ryakaihura, Ryakaihura eri omuri Ryakaihura kandi Ryakaihura eri omuri Ryakaihura. Ekyo nikimanyisa ngu ekyaro, omuruka, egomborora byona ni Ryakaihura, disiturikiti ni Lyantonde. Reka mwakirire aho tube niho twatandikira. Nakushemererwa munonga aha puroguraamu reeba ahu ndugire. Naanye nakushemererwa madam nakushemererwa munonga kwija kunu. Mwebare kwija kuntaayaayisa. Eeh buzima nikwo twakutaayaayisa omwawe. Mwebare mwantaayaayisa nabashemererwa munonga munonga. Okay. So twenzire kukumanya gye tutakahikire aha kukweta ow'eishe-emwe, aha kukweta omuriisa, manya omushuubuzi naki, tubanze tumanye okazaarwa ryari, n'owaanyu ninkahi? Nkazaarwa omu mwaka ogwa makumyana n'ena. 1944. N'ena. Naazaarwa. Omu kwezi kwa kangahi? Omu kwezi tinkukumanya ahabw'okuba abazaire bakaba batakukumanya. Kwonka bakamanya ku baabaire bakamanya omwaka ogwo ogu naazairwemu. Hati gwo bakagumanya bata? Bakagumanya ku baarokokire. Baaguma nibagamba n'abarokore bagyenzi baabo abaabaire beetegyereize, baagamba ekyabaire kiriho, baagamba omwaka ogwo. Mbwenu obu okamanya ekyabaireho obwire obwo shi? Hakaba hariho omushana mwingi kandi bakaba bari nka Lyantonde kuriya aha nyanja. Nooreeba n'eiziina ku baanyetsire Kenyanja. Okazaarwa aha nyanja? Aha nyanja. Bakaba bafurikire eya Kaakyera. Erya Ntondo eya Kaakyera. Eya Kaakyera. Waaba nooza Rakai. Waaba nooza Rakai. Okay. Aho niho baabaire bari. Bakaba nibaronda amaizi, bagyenda n'ente. Baronda amaizi g'ente. Nyoko aine enda? Maawe aine enda, yanzaara. Okay, okaba ori omwana wa kangahi? Nkaba ndi omwana w'okubanza ahari maawe, kwonka tata akaba aine ondiijo mwana ou yaabaire yaazaire. Omwana omwe? Omwana omwe ow'omwishiki yaataana nawe, yaataana na nyina. Kwonka omwana yaamutsiga akiri muto, baashwera maawe. Mwakura hamwe? Haagira abandi abakukuratira nainga mwaguma muri abaana babiri? Aa, Maawe akazaara abaana ikumi. Otyo. Ogwo niwe yaabaire ari owa 11. Akazaara aboojo mukaaga n'abaishiki bana. Hati abo abandi bari nkahi? Abaana boona bakafa. Niinye ntsigaireho nyenka. Yesu. Tuteerukane. Ahabwa Ruhanga. Bakafa bakiri bato? Bakafa baakuzire. Omwojo owaabaire nonkurata, nangwa abandi bakafa bakiri bato, bakaba baine emyaka nk'etaano, ena, so maawe ahabw'okurokoka, ab'eishe-emwe baamugambira ngu ogyende oze Kako owa Dokita Kiwaryanga, yaazayo aine enda y'omwana ogwo, yaamuzaara, owaabaire nonkurata, yaamuzaara, abaagarukireho boona tibarafiire. Baakira, yaamujanjaba yaakira. So bakaba baitwa ki? Bakaba barwara nyowe nka nkiri omwana bakaba barwara bafa. Bambi. Mbwenu mwena abakuzire muri bangahi? Abakuzire tukaba turi mushanju ahabw'okuba boona bakakura, aboojo baazaara. Abaishiki nabo baashwerwa, nabo baazaara. Kwonka omuri boona nyowe niinye tata yaataire omu ishomero. Otyo. Agaruka yaatamu n'ondiijo munyaanyazi, omunyaanyazi ogwo ondiijo akaba ari ow'agomborora. Beitu sho bakaba nibamweta oha? Bakaba nibamweta Nasani Nkibigaya na maawe bakaba nibamweta Tezira Nkibigaya. Bakora mirimo ki? Bakaba bari abariisa. Kwonka bakarokoka, bakarokoka kare. Nyowe maawe kuza kuzaarwa nkashanga bari abarokore. Abasiimukire. Abasiimuki. Baka obwo ee bakarokoka bakaba batakasiimukire. Baija baasiimuka bwanyima. Hati entaaniso y'omurokore owa Church of Uganda na n'omurokore omusiimuki owa Church of Uganda nawe neeha? Omurokore aba aba abarokore aba abasiimuki baine ebi batakwikirizana nabyo. Ahabw'okuba bo nibeeteisa bashemeza ebibi. Hati akiheza kweteisa ekibi, aija eki yaakukozire aija owaawe akishemeza. Ekindi kya kabiri, tibakurya amabanja, tibakwehora, tibeehora, tibarya amabanja, tibajugisa baishiki baabo, tibakora eby'emize ebindi, bo bakaba basiimuki baaheza. Hati imwe mugira muta omuntu ku atunga ekizibu ky'ahonaaho naayetenga sente taziine, hati naagira ata? Ruhanga naazimpa. Naayenda fiizi z'abaana taine. Naatunda eki aine kwonka atakwehora. So okwehora nikimanyisa ngu n'omu banka timukurya looni? Titukurya looni. Hati mwagira nihabaho ki? N'ekibi. Tokureeba tokureeba shi ku bakwija bakatunda ebintu by'abantu bakahandiika aha maju gaabo ebintu Nibatunda eby'abanyagire kandi n'abatanyagire Kashi tokunyaga Kashi nonyagira ki iwe tokuba omwesigwa okashashura esente? Kashi nobaasa Kashi ku ofa otakashashwire. Mbwenu shi abantu omu nsi omu hoona boona abeegurize amabanja babanyagire? Hati ekirikureeberaho hati nkaanye nyowe niinye ndiho nyenka. Hati naarya eibanja wampeereza sente zaawe, waaba waarugaho abantu ka nibafa naafa. Kwonka shi ku nkuba nzikuhaire, nikimanyisa ngu ku okufa biri obwe naakunyiigira na. Ka shi nimba ntagyenzire n'eibanja ryawe? Ebyo nibyo bakwehara. Mbwenu shi eby'okuba. N'ekindi kya kabiri nibanga kujugisa abaana baabo. Ori omwishiki ori omwishiki wangye, nimba ninshusha nk'okuguzire. Mbwenu hati Hati iwe noomanya ngu abaana hati, noomanya abaishiki ku barikubajugisa ente 15, 20, ente ikumi na zingahi, na miriyoni 6 na zingahi, hati obwo nimba nkwombekire? Iwe tori omwana wangye norya ati yaaba omwana wangye omu mwanya gwangye gw'okwombeka omukuru kandi nza kwihaho omushaija owaakushwera mwiheho byona. Kwonka shi mbwenu obwakare abantu bakaba bataaha batagira ebintu bi baatwara? Bakaba babitwara. Baiburi shi omu kutandika, Yakobo ka yaagiire owa nyinarimi Labaani, akapakarisiza enjugano. Abwe shi tokuhurira ku yaapakaise? Kashi Kandi manya ekyo akagaruka akamuhindurira. kikaba nikyenda kumukora omushaija muzima manya. Tokureeba obutarokoka? Yaashwera iwe, naiwe ashweire. Tokumanya ngu akashwera akaba naashwera Rabeka, tiwe yaabaire naashwera? Bakaija bamuheereyo. Kwonka yagumizamu yaapakasa Kashi yaatunga tokureeba Leeya. hati iwe obaho bakakora gye. Ii kashi hati mbwenu hati hati manya ekizibu kikaba kitari kya Labani kikaba kiri ekya I mean kikaba kitari kya kya Yakobo Kikaba kikaba kiri kiri ekya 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 ishezaara Labani. Aha kashi ti naanye tikyo ndikukugambira ngu tindikwenda ngu ntware ebintu by'omushaija waawe eh omu mwanya gw'okubombeka kandi mbitware. Kwonka shi omushaija wangye yaaba naabaasa? Ata shi? Yaaba abyiine aine obushoboorozi bw'okukorera enjugano, ahabw'enki iwe omuzaire wangye noogyanga? Tinkwenda kugira eki naatwara ekyanyu, ka mugyende mweyombekye mwenka. So, eizooba ry'obugyenyi nimubitwaza muta? Tubikorera Tihariho kimwe. kantu koona koona Byona koona. ninkukorera buri kimwe kyona, ninkuhingira. Tihariho n'eby'okugira ngu abashwezi bagira ku baijana. Kandi akengi noshanga nateekateekire byona noija nokora buri kimwe Noorya kyona norya ebyezire. ebyawe. Abashaija ningira baakumanya ah'okutunga abakazi. Hoona shi ogwo omushaija otaine kantu koona naija enkokora ziri omu nshaho? N'obu okwija kushwera. Noija kushwera owangye? Yes. Toine ky'okureeta. Noija nk'oku ori, noija nooshaba omwishiki. Oija n'abashwezi bakushendekyereize, Bakushendekyereize. mwija nk'abantu igana n'okweyongyeraho, mushutama mushanga eka y'omukazi ebatebeekanisiize. Eego, murya, munywa. Tihariho na kusiima, tihariho na na ki. Okusiima, Kusiima hati oba shi. Ebyo ebi baijana kugira ngu twasiima mwebare kutuheereza omukazi mbwenu Kandi twasiima tinaabaha omukazi naitwe wa. twija na soda twija twija na kiro y'omugaati. Hey. Nooreeba Pikosi ogwo? Eh. Pikosi ogwo akaba ataine ki aiha aha baishiki be. Ahabw'eishe, ishe akaba ari omushaija w'omusiimuki. Paulo, Nibo baatuzaire aba abasiimuki abo. Ahabw'okureeba aha hoona, eitaka eri eri turimu, n'ery'abazaire baitu bakaba bari abarokore b'abasiimuki. Okay. So waagira ngu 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 omugurusi niiwe omwana ou yaatwire omu ishomero iwe na munyaanyoko. Na munyaanyazi, Waashomera n'abandi nkahi? n'abandi n'abandi nabo n'abandi akabashomesa abaishiki kwonka tibaragiire hare. Okay, so iwe waashomera nkahi? Nyowe naashomera Kinuuka niyo naatandikiire primary. Kinuuka eri omu Ryantonde Eri omu nayo? Ryantonde Kinuuka eri oku. Niyo aha niyo eishomero ryabaire riri kunu hakaba hatariyo eishomero. Tihare kuruga aha? Tukaba turaarayo. Tukaba turaara omu maka Care g'abantu. boarding? Care boarding kandi tukaba turaara omu maka g'abarokore. Okay. Kandi bakutwara Hakaba nk'omwana hariyo waabo. abarokore Hakaba bariyo nabo abarokore. abazaire banyu Nabo babaire nibamanya. Aha. So babashabirayo omwanya ngu Aha. muraare omu maka gaabo Omu maka murikushoma. gaabo. Ahakuba bo bari haihi n'eishomero. Ahabw'okuba bari haihi n'eishomero. Nyowe nkashomera ogu omugurusi bakaba nibamweta Yairo Rutaitsire. Akaba ari Kinuuka. Naashoma primary naagiheeza. Kurugayo kubanza mpaka aha ya mukaaga? Nkashoma naarugayo, naashoma junior. So okashomera okatandikirayo P1? P1 mpaka P7. P7? Okay. Naarugayo. Naaza Kooki. Kooki bakaba nibaheeta Kakoma. Naashomerayo senior one na senior two. Naarugayo naaza Kako. Naashoma senior three. Naarugayo naaza Ndegye naashoma obushomesa emyaka eshatu. Nyikiriza tuhuumureho nitugaruka. Kurukayo omu kahuumuro tukiri aha puroguraamu Reeba Ahindugire n'omugyenyi waitu omukuru ow'eishe-emwe, ow'eishe-emwe mukuru w'omusiimuki owaashazireho kuruga omu kugwejegyera naayetwa Esther Kenyanja. Reka tugumizemu nawe. So ku waaherize Hati okushoma. Ku naaherize okushoma. Baakwohereza hi? Baanyohoreza, baanyohoreza bakaba nibagyeta Nyango, nibagyeta Nyangoma. Neeshangwa hi egyo? Eri eri aha nsharo ya Uganda na Tanzania. Omu ishomero? Kushomesa. Yes. Nimanyisa eishomero bakaba nibaryeta Nyangoma? Nyangoma. Nyangoma Primary School. Eri aha aha Nooyambuka enyanja, nooyambuka na Kagyera na Lake Victoria. Hariho omwanya ogu barikwambuka then bakaza obuseeri kandi Okaza bakaguma omuri obuseeri kandi Uganda. eka eri eka eri ni Kandi Uganda. erikwatana na Tanzania okurosinga kwonka still ogume omu Uganda. Ogume omu Uganda. Ekyo nayo eka eri disiturikiti ya Eka eri Masaka? disiturikiti ya Masaka. Niyo naabandize. Nkakorayo nkakorayo emyaka eshatu. Waashanga nihashusha ki? Nyowe shi iwe hati kuzaarwa nka kunu nkaambuka enyanja, nyowe enyanja nkaba ntakagyambukaga. Hati okagyambuka ota? Bakangambira Hakaba hariho obwato? hakaba hariho headmaster, DO DO yangira ati yampa appointment ati rinda headmaster waawe naaza kwija ogyende nawe. Yaija Twagyenda hamwe, twayambuka enyanja niyo yaabaire eri omu Hakaba hariho murundi. obwato, hariho ekidyeri oba? Obwato, obwato, ekidyeri n'ebya hati. Twambuka omu bwato naareeba amaizi ganshobera. Aka akaato ak'okugyenda. Aka aku bakugira bati. Naayambuka. Nainga nakyo oburaingwa ni nka kilomita, ni nka. Enyanja? Kashuma no crossinga river Nile ogaruka oze aho omu lake Victoria kandi amaizi nigairagura nogareeba gariya nigairagura munonga. Agakwiragura n'aga Nile ninga N'aga n'aga Nile. Victoria? Victoria nigaba nigeera. Hati ku orikuruga aho waahika nka hariya, hati ninka nk'oku waakureeba aha enyanja eri eti, reero ku orikuhika hariya. Oze omuri ahu naabaire ndi. So Nyangoma. waaba nokurosinga omugyera ahagati y'enyanja, okwihaho erangi y'amaizi ei waagira ngu emwe neiragura endiijo nigeera, ku mukuhika aha aha Aga mugyera aga ga mugafiiringa? Aga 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 Nile gagumire munonga. Omuntu yaaba naagarabamu? Yaaba naagarabamu. Nooreeba n'abo abarikuba nibavuga, nibavuga munonga munonga, nibafa nago. Kwonka ni hakye, nookurosinga oze omu Victoria orugeho oze. Then Victoria yo eyanguhi? Yo eyanguhi. Nkamarayo emyaka eshatu. Obwe omu kaato ako oka oine nka luggage erikwingana ki? Nkaba nyine eshanduukye yangye yonka. Harimu ki? Harimu emyenda yangye n'eshuuka na burangiti. Okay, so waazayo waamarayo emyaka eshatu. Eshatu. Ku okwijuka gye omushaara gwawe gukaba nigwingana ki? Aha, baabaire nibataha sente nkye. Bakaba nibataha sente nkye. Obwo Nka sente zingahi? zikaba zitariho. Siringi rukaaga. Ozikozesa ki? Ee. Noijuka ngu okazikozesa ki omushaara gwawe gw'okubanza Nkaguraho gukakora ki? n'enimi. Aha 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 shiringi rukaaga? Ee. Waaguraho enimi? Naaguraho enimi naagiheereza omugurusi. Yaashemererwa. Waamuha ngu akutungire nainga waamuha kumusiima? Aha, ngu naamuha nk'eyangye. Kwonka akagikwata agikwata akozesa ebyo ebi yaabaire akozesa. Okumusiima nkamugurira shuuti. Nkamugurira shuuti, naamugurira n'enkaito. Otyo. Yaasiima kandi naanyebaza munonga. Akaagira abo abatabani, omutabani ogwo owaabaire ori ow'agomborora akamugira ati, beitu iwe okankorera ki? Ati ati ogu ka yanguriire shuuti, naamugurira n'enkaito ninziijuka za maraki. Okay. Nizo naamuguriire. Akaara ajwireho suit ninga eka eri ey'okubanza? Akaara agijwaireho, kwonka eyangye noshusha oti ekamushemeza munonga. Mazima. Kandi enkaito? Enkaito Akaatwire za aine maraki. ninga zikaba Akaba aziine, akaba aziine. Itwe naitwe tutaraba itwe omu primary tihariho owaajwaire tindajwaire nkaito. Nkazijwara naaza aha junior nibwo yangurira nibwo yangurira enkaito. Kwonka omu primary tukaba nitugyendesa ebigyere byaitu. Okay. Eeh. Enkaito ka nohurira kiri ekyetengo Eeh ninga eky'ebeeyi. Eh? Eeh. Mbwenu ku omurundi gwawe gw'okubanza Eh kuta eh enkaito eh omu kigyere eh. okahurira ota? Eh nkuhurira gye munonga. Kandi nkaba nimukunda buzima akangurira enkaito nungi, yangurira ayangurira eshuuka akangurira peya z'eshuuka ibiri na burangiti eh nashemererwa. Mazima. Yabindeetera akakyera Lyantonde yabireeta. Eh, waareeba okushoma oku kiri ekyafaayo. Kiri eky'abaana. Okay. Mbwenu bwanyima y'emyaka eshatu waaza hi? Naaza Kinuuka. Wa waaruga kuriya Eh, naaza waija Kinuuka. kunu. Eh, Aha. naaza Kinuuka. Yo waashomesayo emyaka engahi? Naashomesayo omwaka gumwe. Ba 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 bampositinga Nyangoma. I mean Omuntutsi. Omuntutsi niyo nkoreire amagara gangye goona. So Kinuuka okamarayo emyaka? Nkamarayo omwaka gumwe. Gumwe. Ee. Baakuheereza transfer? Bampa transfer, bantwara Omuntutsi. Waamarayo emyaka engahi okwo? Ee, mazireyo emyaka mingi. Nkazayo nshanju. Waarugayo ryari? Ka ndigireyo hati, abo abaaha boona baarugaho. Abaaha noomanyisa ki? Abantu baaha boona owaabaire noohereerukayo akaari murumuna wangye niwe abaire ataaha omuka omu. Omugurusi akafa, naagamba naakugambiire ngu banyaanyazi bakafa boona. So egi n'eka ya sho? Egi n'eka ya tata. Eyangye eri omu Ntuutsi kwonka nkagitsigaho. Waasharaho kwija omuka? Nasharaho kwija omuka. Okay, nitwija kugihikaho eka yaawe nayo. Aha, so oza omu Ntuutsi. Nza omu Ntuutsi, nshomesa omu Ntuutsi kuruga nshanju, obwamiini, nza omu Ntuutsi, nshomesa omu Ntuutsi. Obote tu ekanshangayo, naaguma omu Ntuutsi ndi omushomesa, nkashomesa emyaka mingi. Naija nagambira nagambira taata nti mbwenu taata Ati omutwe ogu nigunsaasa munonga, ati obushomesa naaza kuburuga. Ati burekye. Okaba nooteerwa omutwe munonga? Munonga. Okay. Iwe noomanya okuguma omu oku- no- noomanya kwihaho ngu abashomesa ba hati tibakishomesa baana. Kwonka omurimo gw'obushomesa n'omurimo gugumire munonga. Nyowe ka ningira ngu ni easy life. Mara nookora prep nookora byona nooteekwa kutwara abaana ogurire ebitabo byabo. Kwonka ekirungi obwire obu eka etari boarding abaana bakaba nibataaha so Abaana mukaba mwine bakaba time. nibataaha tukaba tutaine boarding abaana bakaba nibataaha. Mukaba mwine Kwonka obwire. omuntu eka eri boarding nkashangayo boarding n'eishomero ry'abakatoriki. Okay. Emirimo yakubaho mingi? Emirimo yambaho mingi. Omutwe gwaba mwingi. Kandi nkaba ntakwenda kukiitinga abaana. Iwe noomanya ngu waagira eki waakora abaana bari bato tikikubaruga mu bwongo. So nkaba ntakiitinga abaana, nkaba mbashomesa. Hati abaana nibankunda munonga abu naashomeise. N'abaana abu naashomeise nibankunda. Hariho omusisita akagira ngu we akaayegomba kushomesa ahabwa handwriting yangye. Ati nkafayo. Obwo ori aha noohandiika gye? Nka nimpandiika gye. Okay. Hati yaatunga yaaba omusisita. Obu yaaza kutunga obusisita akanyeta nk'omwe aha bashomesa be. Yaaba yaayoreka abantu ati ogu akaba ari omushomesa wangye. Ati namwegombaku ekintu kimwe, namwegombaku kuhandiika. Ati nafubanga nnyo. Okay. Kwonka nk'omushomesa orikuba ashomeise omwana, eshaaha nk'egyo omwana yaakweta yaakurikogonayizinga noohurira ota? Noohurira gye munonga. N'ondiijo kandi Masaka akaba aine iba akashwerwa haza iba akaba ari omushaija w'ebeeyi munonga bakaba baine emotoka yaabo ya Benz. Nkaba ningyenda ndeeba emotoka yaayemerera omwishiki arugamu. Omukazi agira iba ati yemerera ati nareeba ati nareeba omushomesa wangye atsimba amaju andamutsya. Nti shi ati agira miss tokyanzijukiira nti tinkukwijuka nti ori oha ngambira wanshomesa agambira iba onu yanshomesa. Ohurira weena okushemererwa kwakwijura Ego n'okuba gye. Baihayo sente bazimpa Mazima. Iba aihayo sente azimpa. Webare kushomesa. Okay, so washomesa emyaka erikwingana engahi? Omu Ntutsi nkeeza obushomesa, nkeeza obushomesa nshanju na nshanju n'etaano. Okay. Obushomesa naburugamu. Omugurusi yaakwikiriza ati oburugyemu? Yaikiriza ati ati Ku waaburugamu waatoora hi? Naatandika naakora naakora eduuka, naaguma omu Ntutsi. Waaguza ki omu duuka omwo? Nkanguza nkanguza ebi ebyacakara, naarugaho naaguza n'emyenda. Baaza omu hati ku naabaire ndi aho, baaza omu kishaka. Okay. Baaza omu kishaka. Baahi? Abaana, purezidenti ogwo yaagyenda na bagyenzi be. Okaba noomumanya kuruga kare? Nkaba ntakumumanya kuruga kare. Kwonka abu yaagyenzire abagyenzire nkaba nimbamanya. Abamwe nkaba nzairwe nabo bakaba bari banyaanyazi. Baagyenda baaza omu kishaka. So nkaba mbayamba kubagambira ekiri omu ekiri aha ground. Waamanya eki baaza kukora, tiwaaba naiwe waasharaho kubahagira. Naabahagira. Waababeera spy. Naabagambira nti hati aha hariho eki n'eki. Iwe Hati bakaba mugire bakureeba muti. oine eduuka kwonka orikutata. Hati amakuru ku ogabahitsya ota? Bakaba baija. Omu bwire burikwetegyerezibwa nainga Hakaba nka hariho nainga nk'ahagati y'ekiro? Bakaba baija kashi nomanya noogira hati omwija aha ku mwakuba muri abihekyera nooha orikubamanya. Aha dakiika egi nyikiriza tubanze twahuumuraho. Yeah, Yebare kuba okiri aha puroguraamu Reeba Ahindukire Kora Imuka Huumura Aka kandi omu bwire nk'obu iwe oine obuheereza yekwate TV West nangwa na Radio West it's okay. Twekwate oreete obuheereza bwawe obutugambire tubumanyise abantu naiwe ogire oku waayoroberwamu omu season nk'egi y'omwaka gurikuhendera. Reka tugumizemu. Nabaire manya ngu nibaza kwija nteeke amate ngate aho ngababiikira, hakaba harimu omwana w'omukiga bakaba nibamweta Bwana niwe abandize kwija kundonda ati bangambiire ati nindonda omunyaanya Poteri, yaija yampika nti niinye, yamugambira we taraizire, yaija na bagyenzi be. Yangambira oku bari, yangambira oku barikugyenda. Ebimwe nkambayamba, nkiba nyine obusente mbubaha. Naiwe waahagira otyo ekishaka? Naahagira ntyo ekishaka. Abo bo tibakaija. Tibarakumanyire ngu oine akakwate na n'abaheekyera? Kandi Ruhanga naahusha oti naarabura omuntu. Nka nyinemu ebishushani bya Poteri hariho n'ondiijo munyaanyazi bakaba nibamweta Muntu, nawe nka nyinemu ebishushani ebye, naija naabiihamu. Otaine eki oriho? Ntaine eki ndiho. Naabiihamu naabishereka. Bakaija shaaha munaana. Ab'Obote. Ab'Obote. Abaserikare emotoka yoona yayemerera nk'aho. Omwangye n'aha nguuto bayemerera nk'aho baarugamu. Omwana akaba naarya kyamushana naaza kugaruka aha ishomero, ishomero rikaba riri nka hariya na hati riri nk'aho omu maisho gangye. Omwana angambira ati, ati abaserikare baija, baija baingi. Hati nyowe nkasiiba nk'orwaire, naasiiba omu kitanda, kwonka naija naaruga omwana ku yangambira, naaraba enyima enju nkaraba nk'oku enyima enju naagyenda ntyo ntyo, naagyenda naashutama aha tanka y'eishomero, baateera enju baataahamu tibaine kantu aku baatsigiremu. Byona baabyeyerera. Shana hakaba harimu yunifoomu za kwaya ya church. Nizo baanagira aho ebintu byona baabitwara, bakabitwara baatwara n'akasyo k'okuhaata. What? Yes. Kasha ogwo omwana owaakugambiire we akaguma We akagyenda nawe yaagaruka aha ishomero. Baayerera enju yoona. Hati kuri baakushangiremu hakaba nihabaho ki? Bakaba nibanyita shana, tinkumanya. Naagyenda naaza nk'aha tanka nk'aho, baayerera ebintu byona baabihezamu. Orikureebayo? Baapakira motoka. Hakaba hariho omwana akaba naija akaine akaba naaza aha maduuka akaine ekivune ky'ente naaza kutema enyama bagimunagisa aho bamugambira ngu ija oyekorere ebintu yaaza omu nju yaabyekorera byona nabo baayekorera baata aha motoka naakugira nti omufariso ogu naaraireho nkaguhaabwa faaza. What? Burangiti n'eshuuka nkazihaabwa Wagaruka omuri Hedimu. egyo nju? Hee nagigarukamu. Wabyama bwasheesha? Na nagigarukamu headmistress yampereza burangiti n'eshuuka. Tindatsigaize na sefuriya manya, nazo bakazitwara. Bakaba bari ahari ki? Tinkumanya. Bakaba bagahuriireho amakuru ngu oine akakwate Aho tinkumanya, n'abaheekyera? tinkubaasa kukugambira nti ninkimanya. Yes. Hati hakaba hariho omushaija akaganda akaba ari ow'omuruka yaija omu mwabazyo yangira ati kwonka Esther ati hati nooza kuraara aha? Nti nindaara hi? Nti nindaara aho. Nti ebi baanibenda tibaabitwara? Nti nindaara aha. Naaraara aho. Waarugaho waagaruka waamanyiira? Naarugaho naamanyiira, naagumaho. Abantu banshumbuusha baaguma nibandeetera abamwe nibampa emyenda abo. Nibampeereza eby'okukozesa. Orutaro rwarugaho, Hati orwija rwatandika orwa orwa bagyenzi baawe oru baabaire nibarwana. Ee barwana barwana. Kwonka bakaba baija nibaha information, bagambira nti eki n'eki. Ebintu byarugaho byahwa. Ebintu byarugaho byahwa. Mbwenu ogwo omurimo ogu waakozire, oraijukirwe omuri eri ihanga nk'omuntu oine omurimo ogu waakozire? Mbwenu niinyija kuboha. Kwonka nyowe eki naatungire, eki mpurira ndi gye. N'okureeba ngu eki naarwaniriire kikabaho kandi twatunga n'obusingye. Okay. Hati iwe omu mutima gwawe okaba nooyenda ki? Okaba noorwanirira ki? Ni kiiha eki eki mwarwaniriire ekyabaire nikikuteganisa? Nka nindwanirira entegyeka mbi. Omuntu kukushanga aho akakwihaho ebyawe, kureeba Kikaba abaserukare. kiri common ekintu ekyo obwire obwo? Eeh maawe, manya muri abaana. Muba nimugyenda motoka bagyemereza, bakashara omwana nimureeba. Nkaba ninza Kampala nkarwara ogwo omutwe ogu ndikukugambira, hakaba hariho mukuru wangye akaba ari RDC bakaba nibamweta Margaret Baryehuukye, yaagira ati ija nkutware Kampala hariyo hariyo omushaho hariyo dokita bakaba nibamweta Dokita Namara, ati nkutwarire Dokita Namara. Twagyenda. Ku twahikire aho omu bibira aho, aho nooza Kampala, baatwemereza. Twena baagira ngu hatagira owaatsigaza sente, sente zoona muzite omu. Baataho enshaho aho, sente twazitamu, twazitamu, twazitamu. Hakaba hariho omukazi akakwata sente yaazita omu napi y'omwana. Hati baatushoza baagira ngu ahu turikushanga sente niho turikuteera eisasi. Hakaba hariho omwojo omutsigazi akaba ajwaire gye, akaba ajwaire esaati ye erikwera ninkimwijuka, bakamukuringa omu byondo nk'aho. Ku yaabaire ayekuringamu ngu garuka oyekuringye, yaayekuringa ebyondo byona byamujwara ku yaabaire naagira ati oshusha oti n'empunu. Obwo baronda ki? Sente? Sente. Ninga just Sente okumupanishinga? noshusha oti bakamupanishinga ahabw'okuba ebi yaabaire aine bakabitwara. Omukazi bamufuuza sente yazitamu, baakwata omwana, baareeba nooreeba napi, okujweka omwana napi, hati ogu yaagira ati yaazireeba sente, yaamugira ati mukwate, bakamucwamu ebicweka ebi, yaamuzingazinga omu myenda twagaruka omu motoka. Omwana akafeeraho? Kumucwamu ebicweka bibiri ngu mukwate n'ogu akamukwata oku bakamusharamu bati kabiri. Ahabwa sente? Ahabwa sente. So ebyo nyowe nibyo byanyangiise egyo gavumenti egyo. So ku haizire ab'okwenda kugirwanisa Naanye naabakwatsa, waabahagirira naanye kimwe. naabahagirira kimwe. Tinaakoma aho kubahamba naaza omu gavumenti yaabo. Waakoramu nk'oha? Naabanza kuba kansara wa w'egomborora Eha? ey'Entuutsi. Naagaruka naaba Naaba kansara w'Entuutsi, obwo tukaba turi Masaka, tukaba tutakagarukire Sembabule. Naaza Masaka, twaza Masaka tukaba tukiika turugayo, twarugaho twashaba disiturikiti eya Sembabule. Hakaba hariyo Sam Kuteesa, hakaba hariyo Margaret n'abandi. Twena nka twashaba disiturikiti baagituheereza eya Sembabule. Ku baatuhaire disiturikiti naaba chairman w'LC3 nkamara emyaka ikumi. Ori chairperson wa LC3? Kootanguhi? Eh, obwa chairperson bw'egomborora wabushanga buri buta? Nkabushanga gye. Omukazi abantu bakwikiririzamu? Eeh munonga. Na hati n'obu wakuba ori oti nyowe yaahotoka nibateera omu ngaro. Ui! Okabakorera mu muringo ki kugira ngu Nkabakorera. abantu baakusiima batyo? Nkabakorera ahabw'okuba abakazi nkabeegyesa okukora, nkabeegyesa okuguma hamwe, naabaiha omu buri ngambo oru barikutaahamu. Naabagambira nti mushemereire kukora amaka gaanyu, murekye kuba abarotami omu maka gaanyu. Noomanya abakazi bataaha nibagira ngu bo nibenda kugyenda. Bazayo. Nibagaruka owaabo nobu akuba nainga ari nyoko. Akiineyo parking shi. Kasha obutamanya. So abakazi oku oshangire barotami. Bari abarotami naabashutamya. Okay. Naabagambira mushemereire kukora, mushemereire kugira ebigombe mukeeteerana mukakora mukatunga sente. Murekye kugambuurana murekye kubiihaho. So abakazi baatuuza. Na hati bo bakatandika kare ebigombe kare kare kweteerana. Iwe obwo obukoryo ku obwegire hi? Kambwega Oku obireebire hi? Kambireeba nga bakaba batwegyesa, bakaba nibatushomesa. Ku mwabaire muza omu nkiiko? Ee, ku twabaire tuza omu nkiiko batushomesa. Manya abantu hati tibakikora. Mazima. Hi? Ahabw'okureeba tibakikora. Ba councillors tibakikora, Tibakikora aba gomborora tibakikora. Sente. Otyo. Itwe tukaba nitutunga sente shi? Imwe shi mukamubaho muta? Tokuba otaine ezaawe? Eki torashabire ngu itwe tukaba tutaha na sente kututoorana, baizire hati. Abantu bakaba bakwesiga bakutoorana ogyenda. Okozesa sente Tukaba turuga zaawe. aha tuza Masaka, turuga aha tuza Masaka tukiika aha sente zaawe. Nangwa bakaba batakuha n'akacupa ka soda. Obwo obukama ka bwabaire bugumire. Tihariho na ka soda akimwe omukamugoba ky'okuba abakama. Manya oku oyenda ngu abantu baawe barigyeyo. Manya abantu bakaba batakumanya, abantu bakaba bari kubi. Hati abantu nibamanya eky'okukora. Okay. Waaba owagomborora okumara emyaka. Emyaka ikumi. Ikumi. Ku warugire omu bwagomborora. Ku mwagomborora nagaruka aha bwa kansara. Obwa LC three ninga hati obwa five? Bwa kansara bwa disiturikiti. Hati kansara wa disiturikiti naaba nakira owa gomborora? Eeh naaba namukira ahabw'okuba nooba nokiikirira nooba nokiikirira nooba nokiikirira egomborora kwonka at least nooba nokiikirira disiturikiti Nokiikirira yoona. aha disiturikiti. Eeh. Eeh kwonka owa gomborora ka ningira ngu naari boss. Owa gomborora ni boss aha gomborora ye kwonka iwe ori owa district. Okay so waaba kansira wa lady kansira w'entuutsi aha. Nangwa obwo nkaba ndi owa Rwomuyaga yoona nkeishaza bataka hati bakagaruka bagira buri bantu bagira owabakiikirira kwonka buri ku nokiikirira eishaza ryona. So wabakiikirira aha district. Nabakiikirira aha district. Still mukiri Masaka? Ninga Aa hati hati twarigireyo yabaire twizire Sembabule? Sembabule. Okay. N'obwa chairman nkabukorera twarigiire Sembabule. Sembabule. Okay. Eh, ku naarigiire Masaka naza nikwo kuza Sembabule. No kuruga Masaka nkaba ndi kansara ow'eishaza rya rya Rwomuyaga. Okay. Eh, hati Bishi Na- nagwo- Rwomuyaga Eh. na Rwemiyaga n'emyanya ebiri niyo egyo ni ninga nigumwe? Rwemiyaga yoona. Kashi iwe ahabw'enki no- noogyeta Rwomuyaga? Kandi tikwo babaire nibagyeta. So ekaija yahinduka ryari kuba Rwemiyaga? Rwemiyaga n'Abaganda. So omu Orurimi Runyankore rwa ni Rwomuyaga, Rwomuyaga. omu Ruganda ni Rwemiyaga. Eh. Kwonka nimuba nimugamba aha nsi emwe. Niguba gumwe gukiri kimwe. Okay. N'ekicweka kimwe. Obwire bwagira nibufunda kwonka nyikiriza tubeho tubanze twahumuraho kakye. Nitugaruka. Korokayo mukahuumura puroguraamu Nireeba Ahindukire twine omugyenyi ow'eishe-emwe omusiimuki naayetwa Esther Kenyanja akozire ebintu bikuru munonga akaba omushomesa yaashomesa gye tiyaaryarya baana yaabashomesa gye yaaza omu bizinesi yaagikora gye Yaaza omu politics yaakora, yaataaha omuka, yaagirira eka ye ab'omugasho. So twine omuntu w'amaani. Naayetwa Esther Kenyanja, reka tugumizemu nawe n'obwire bwagira nibufunda. So waaba kansira aha Naaba disiturikiti kansira aha disiturikiti. kumara obwire burikwingana ki? Eh, obwire bwingi ntwire ndi kansara. Naija naaba chairman, naaba vice chairman wa wa nrm. wa Wa district district ya Sembabule. ya Sembabule. Okay. Mpaka ryari? Mpaka hati obu njunirwe nkabirugamu. Hati ojunirwe ryari? Nkarokoka 2014. So amagara gawe goona oka otakarokokaga? Aa, nka ntakarokokaga. Kandi Abazaire waaba ozairwe bangye, ori omwana abazaire w'abarokore? bangye boona bari abarokore. Tukazaarwa turi abaana b'abarokore, tutaine eki turikumanya, n'enganda zaitu tukaba tutakuzimanya. Mbwenu Kumanya hati tokumanya oruganda rwawe? Nkarumanya. Orwa ruganda ki? Oruganda rwangye? Hati ndi omurokore kwonka nkaija narumanya namanya ngu ndi omwene Mafundo. So ori omwene Mafundo omurokore omusiimuki? Kwonka ndi omurokore omusiimuki. Hati. Oruganda nkarurugaho. So orwe tirwakiine? Aaha tirwakiine makuru. Beitu iwe. Hati iwe toine buhangwa? Obuhangwa bwangye Twine tobu. obuhangwa n'obuzaarwa. Obuzaarwa tobu shi obu wambuuza nkakugambira. Ah! Ee, obuzaarwa n'obu. Mbwenu Owambuuza. abeene mafundo bagyenzi baawe toine toine hi Nabo murikubugana ni baaba nkaiwe. batari basiimuki Ah abo ah, tihaine nobu okuba otari musiimuki ori omu ori mugyenzi wangye. Nobu okuba otari Okay. musiimuki Kwonka oka tinkubaasa kwonka oruganda okarurugamu. Oruganda nkarureka. Abe omurokore w'omusingi. Hati ka nkubuuze, orikuza kusiimuka hakahabaireho ki? Abantu bakaba bagarukire enyima, bagarukire omuri ebyo ebi naakugambira, bagarukire omu kujugisa, bagarukire omu kurya amabanja, bagarukire omu Beene waanyu? Beene waitu. Baarokoka kwonka baagaruka enyima. Hati baija baagira ngu. Iwe specifically 2014 hakabaho ki kyenyine ekyakugizire oti ah reka nyimukye? Hati 2014 maawe aza kusiima, akaba nasiima emyaka ei ahikize ari omurokore n'emyaka ei ahikize omu bukuru n'ebi Ruhanga amurabizemu. Kumurabya omuri ebyo ebi naakugambira eby'abaana be eby'enki byona byona, akaguma ari akaguma ari gye ku otaine n'eki orikubaasa kumureebaho. Hati nyowe omu magara gangye nkazaara omwana omwe w'omwojo, nkamuzaara ntakarokokire. Oshwirwe otashwirwe? Nkamuzaarira aho ntashwirwe. Naija omwana naaguma nawe naamushomesa yaashoma ahika Makerere yaajwara, nooreeba ku naabaire ndi omunanka Ori politician? Politician baamumpeera omurimo. Okay. Hati naakora hi? Akaba naakora Mateete, akaba ari town clerk wa Mateete. Yaija yaafa. Oh God. Yes. Yaatsigaho omukazi we n'abaana be bato. N'omukazi ni muto munonga. Yaatunga accident. Yaarwara yaafa. Kwonka ekyankwatsize nkareeba maawe, shi maawe we ka yaagumireho. Kwonka obwo omwana akaba atakafiire kwonka akaba arwaire akaba ari omurago. Maawe yasiima, yasiima ebyo byona byona Ruhanga ebi amurabizemu. Omu kasheeshe baimuka abarokore bakaba bari aha nibagamba nibasiima nibamusiimira. Hati eiraka riija ryangira ngu ahabw'enki otakujuna? Kuri iwe gyenda orokokye, irooko orokokye. Hati okurokoka iwe okaba okukora okabamariza, okora emirimo basiima emirimo ei orikukora kwonka torarokokire. Eiraka rinyomesereza, nyimuka zikaba ziri shaaha 12 nk'eri Sande, akasiima orwamukaaga, shaaha 12 naimuka nayemerera aho nti narokoka. Omunju egyo yenyine? Eeh nkeekora akashutami aho, tarabandize kwetegyereza. Nkankora byona kwonka akagira ati kwonka obikozire kwonka torajunwa. Akangira ati yebare kwonka obikozire kwonka tori murokore. Hati yaababuuza ati n'enki? Baamugambira, naija naatsimba aha maju nti onsaasire, nti onsaasire obutarujunwa, nti onsaasire obutarokoka, nti onsaasire naamweteiseza naayeteisa ebibi byangye byona. Buri kimwe nookyatura nookigamba eiziina? Byona ninkigamba eiziina. Kwonka shi otakigambire eiziina bwete okwatura oti ebibi byangye byona then. Nka nibamanya ngu nibiiha. Ku wakuba waitsire omuntu oti n'ekibi kyangye kyona na. Hati ku orikuba Hati ku wagira orikukyatura, ngu. hati waayatura ekibi, waakigamba, n'ou waakikozire nawe nainga eki eki waakikozire, noogyenda noomweteiseza. Kwonka shi ou waakikozire nawe, iwe waamanya ngu we yaaba ayeteekateekire kukishohoza? Kasha waamweteiseza. Omu maisho gye wenka nainga omu maisho g'abantu? Noyeteisa omu maisho g'abantu nawe nogyenda nomweteiseza. Hati ahabw'enki otakweteisa ebyawe ebyo okabireka? Kasha ebyo nibiiha? T'ebyangye tiinye nakozire naiwe ebibi? Hati ku mwakuba mwashambaine, Tumwe iwe Ruhanga ruga aha ansaasire. Oti nkashambana. Oti nkashambana. Mbwenu munsaasire na Ruhanga ansaasire okatamburiraho kandi oine kugamba ou washambaine Ruhanga nawe. ansaasire, Ruhanga nkashambana nawe kandi akaba ari ati n'ati, n'ahabw'ekyo onsaasire. Ngyende nze omu maisho gye nti onsaasire ahabw'okuba nkakora ekibi naiwe. Beitu iwe. Torikureeba ku bigumire? So, hati ebi waayetiisize buriya, hati noobigarukamu obyetiisa nainga ebyo okeetiisa byahwa byahwa tokagarukaga kukora ekyo kibi. Omu bibi ebi waayetiisize, toine eki oragarukiremu. Nimbaasa nimbaasa kukuha obujurizi, nyowe nyemerere nkuhe obujurizi iwe. Gyenda obu orikundeeba, nka nkozire nkakora eki n'eki, nka ndi omusinzi nkanywa amaarwa, naaraara omu ishwa, naakora eki, so ku nkukigamba naiwe naiwe noobaasa kuza omu muhanda omanye ngu omuntu naayeteisa kandi naakira. Eki naaba nkubuurize kyakira ngu eizooba eri omu maisho g'omukaikuru waawe, waayeteisa buri kimwe, waabyatura byona ebi waakozire, Orabigarukiremu? Kashe ku nkubigarukamu ningwa. So tokagwaga? Tinkubaasa kugwa. Tinkubaasa. Ago maani wagaiha hi? Owa Ruhanga. Mazima. Eshi nze kukorayo ki? Ebi naakozire bikangasira ki? Nibiba bitaine ki bikugasiire. Iwe ku orikwebwa noogaruka oti nze kwesiringa omu byondo, waayozya omwenda gwawe oti garukye ngute omu byondo ngarukye nyozye. Haa, ku ogaruka waagujwara gurofahara ogarukayo ogwoza. Haa, nikwo kweteisa naanye. Naagira ekyankyema niinyeteisa. Otagira ngu nketeisa obwo kyahwa. Haa, hati nimbaasa kukyemwa ekiniga, nimbaasa kukyemwa. Mbwenu ogumizamu nooshiisha? Ninshiisha. Nooshiisha Kushiisha kwonka. nooyeteisa. Kwonka kandi ebiri eby'amaani tinkubigarukamu. Kandi ebi byona kambagira ngu nibingana. Nibingana kwonka hariho kandi eby'amaani. Tinkugaruka kunywa amaarwa. Byingana kandi byaba eby'amaani. Tinkugaruka kushambana kandi ngarukye nyeteise. Kwonka waayegomba omuntu nabwo Kwonka noowashambana. naagira ekiniga, naakugirira ekiniga ninyeteisa. Na waagira ou waayegomba nabwe nooyeteisa. Noyeteisa. Okigambira abantu oti bantu mwe naayegomba oriya. Ntoba orikureeba ekibi eki kinkyemire. Tinkyemirwe obukaba. Eshagama. Bariho omuntu mukuru weena ariyo naagamba oku yaitwa obukaba. Ego, eh. Asha omubiri gwine omukuru n'omuto. Ah, ndegaho. Hoona shi omubiri gwo tigurugaho gukahika obwire gukakura, gukacureera? Ekibi tikiine mukuru na muto. Okay. So mbwenu otwire omu magara ago? Amagara ago okwiha 2014 naaza omu magara ago. Ag'okweteisa? Ag'okweteisa, Okay. ag'okurokoka. Na hati aha abarokore nibakira kwija. Tuza Kawempe buri kwezi kwaba nikuhwaho. Tuza Kawempe. Aba Uganda boona nibaba bariyo. Abasiimuki. Abasiimuki. Nangwa n'aba Rwanda n'aba Rwanda n'aba Kenya. Okay. Hati abo abatasiimukire nimubeeta muta? Abatasiimukire shi t'abarokore b'abagwejegyezi? Aba Church of Uganda abandi abatari basiimuki abo Nibaabo. n'abagwejegyezi. Nibaabo. Hati imwe abasiimuki, leaders baanyu ni baahi? Abeebembezi baanyu, abaahuri, ba bishop? Aa, bishop n'omwe. Ayebembera abasimukire n'abagwejegyeire. Kwonka we Bishop ari omu bagwejegyezi. Tingumanya ogwo origire kuba Baraga Sekade omureebire akari omu akari Bishop wa Namirembe yahuumura arigire kufa ogwo n'omusiimuki abaire ari omusiimuki. Kwonka arikwebembera n'abagwejegyezi. Nabo nabebembera tukungana nawe Kawempe. Atuha obujurizi, agamba oku yaagyenzire n'ebi yaakozire n'obu ari ahari Bishopu. Bambi. Kwonka shi hati yaaba yaayetiisize ogw'okubanza, hati emirundi endiijo naaba naakibigarukiramu Naaba naakibigamba, naaba naabigamba, naaba naakuha obujurizi. Tikugira ngu naaba naabyetaisa, naaba naakuha obujurizi ebi yaarabiremu. Kwonka mbwenu obwa hati. Hati wambuuza orugyendo rwangye oku ndabire omu nsi omu, Tinarikugambira shi. Okay. So Nawe obwo naba n'obujurizi so naaba nakuha obujurizi tukweteisa. aha tukweteisa. Naba Okay. nakuha obujurizi. Mbwenu hati aha aha Kwihaho ahasigara ekyamukyema nakyeteisa. Ahasigara imwe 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 abasiimuki muze ahansi y'obureeberezi bw'abagwejegyeire, hati ahabw'enki mutarikuba kubooreka omuhanda nabo bakasiimuka omu mwanya gw'okwebemberwa? Hati ekyo kiri nk'empumi oku erikubaasa kwebembera orikuhweza. Iwe noogira ngu omuntu noomukaka oturokoka, oturokoka. Biki imwe oku kworekwa mukakwiha hi, oku mwayorekyerwa omu diini y'abantu, kandi imwe mukagigumamu, kandi imwe muhwerize bo batahwerize? Tinkumanya oku ahabw'enki tiba Ruhanga ku ari mushuuruura naaza kukweza. Nawe arasiimuka. Nawe naasiimuka. Nawe naasiimuka. Okay. So mbwenu waija waagaruka ryari aha omuka? Hati 2000 Hati murumuna wangye akaba ariho niwe yaabaire akaba ataaha aha maawe na murumuna wangye. Omugurusi akaba yaafiire kare? Omugurusi akafa 93. 93. Nibwo omugurusi yaafa. So omuka omu haagumamu murumuna waawe Na maawe, ahabw'okuba aboojo bo bakaba baafiire. Omugurusi ku yaafiire, aboojo boona baafa. Haagumamu omukaikuru wangye. N'ogu murumuna wangye niwe arugire kufa nawe. Ow'eishe-emwe Esther Kenyanja akaba omushomesa atendekirwe, yaaba omushuubuzi yaashuubura, yaaba politician yaabikora, mbwenu hati n'omuriisa. Ari aha n'obu araabe atatugambira ente ezi ariisize oku zirikwingana kwonka n'omuriisa w'amaani. Puroguraamu nereeba ahindukire kandi twaba turi omu maka gye agarikushangwa Ryakaihura, ekyaro, omuruka, egomborora byona ni Ryakaihura, disiturikiti n'eya Lyantonde. And beitu Komujuni nyine Asaph Turyaheebwa na Gerald Katusaba nkuteereza ebishushani na bagyenzi beitu abandi aha tiimu ya Reeba Ahindukire. Puroguraamu egi neeba eriho buri izooba rya Sande shaaha ina z'ekiro, eija egarukwamu Orwakabiri mukaaga gw'eihangwe. Nimbendeza ebirungi byonka, mugumeho.